C'est le moment de retrouver votre rendez-vous du vendredi Pè sti lochi. Nous prenons ce soir la direction de Morosaglia pour y retrouver en direct Paul Salort. Paul, bonasera à voi, ci aspettate dunque incù i vostri invitati in giru à voi. Iè, bonasera Frédéric, semi davanti à u museu Pasquale Paoli di a casa induve hè natu, quì in paesi di Morosaglia. Di sicuru emu à parlà di storia è di a lascita di u babbu di a patria, ma dinò di sta cumuna, una di i più maiò di u centru Corsica, è pà quissa dui invitati, ci hè prima Vincent Cognetti, bonasera à voi, seti u merri di Morosaglia, è Claude Bensimon, paisanu è presidenti di l'associu I Fochi Paoli. Salutu à voi. Claude, una prima dumanda pà vo, ci steti a maiò parti di l'annu quì in paesi, in Morosaglia, cumu si passa a vita quì? Bah, si passa simpliciamente. Bon, a sapete, hè cumplicatu d'inguernu, di statina ci hè assai mondu, cum'è tutti i paesi, è d'inguernu ci truvemu trà di noi, ma hè appena più strettu, è ci sò i rapporti cù a ghjuventù chì cerca à vultà in paese, à truvà alloghju è tuttu, u più cumplicatu hè quessa per elli. È dopu ci hè, bon, ci sò l'equipe di caccia, a sapete, cum'è per tutti, porta un statutu suciale appena à u paese, ci permette di ritruvacci cù tutti i vechji è tutti e ghjenti di u circondu. O sgiò merri, a sapemu, a maiò parti di a pupulazioni oramai hè in Ponte Leccia, n'emu à parlà ghjustu dopu, ma quì in paesi ci feti cù a meria quantunque investimenti maiori, pensu par un dettu à u cunventu, hè una sfida di manteni u fiatu, emu à dì, pà stu paesi. Avanti, vogliu ringrazià vi di mette à l'onore a cumuna. Semu noi. Voilà. Femu assai travagli, cioè quellu di u cunventu, sò 2,2 milioni di soldi, semu in traccia di mette cù a cullettività, ben intesu, noi mettemu cù una piccula partita, è dopu ci avemu tutte ste chjese, emu rifattu i tetti, emu rifattu i cosi, è quist'annu chì vene speru pudè fà quella di Santa Riparata, ma micca a chjesa chì l'emu digià riparata, u presbiteriu, voilà, custì, questu ci vole chì u faccimu perchè mi tene à core quà. È eti mantinutu dinò a scola quì, in paese? A scola hè un antru affare, a scola sò 12 zitelli, è ùn l'emu mai lacata chjode. Voilà. Ma i zitelli ci n'hè 120 in Ponte Leccia, innò? Iè, bè, questa hè a ricchezza di a cumuna, puru quelli, l'11 chì sò, 12 saranu quist'annu, hè a ricchezza di a cumuna. Ponte Leccia, ne parleti quì, ci hè un'ottantina d'abitanti, emu à dì, in paesi. Fate 100, quà. Femu 100, allez, in Ponte Leccia sò quasi 1000, sò 1200, 1200. Nè batteti quaghjò, nè aviò, ma vitturi, parechji vitturi, à crucivia di u Cismonti, emu à dì, è di quessu passaghju chì porta u sviluppu di a cumuna, fighjuleti stu riportu, ci semu andati cù Enzo Giuliano è Yann Bénard. Vistu u nomi di i cummerci, ci si pare essa ghjunti in America, eppuru nò, semi bè in cori à Corsica, in un locu cunnisciutu da tutti quiddi avvezzi à batti i straò, u Ponti à a Leccia. U so ghjiratoghju hè à crucivia di u Cismonti, a leia trà Balagna, Bastia, Aiacciu è Corti, cù i so caffè di bordu di strada, duvintati istituzioni cunnisciuti da tutti. Un locu di passeghju, hè u core di a Corsica quì. Lucale in inguernu è dopu d'estate ci hè un pocu di tuttu. Ci hè assai italiani, svizzeri, ghjunghje abbastanza mondu. È puru ghjenti da dapertuttu in Corsica? Iè, iè. Per quissu hè ubligatu à passà a ghjente. Passani quì 20.000 vitturi à ghjornu d'istati è hè soprattuttu cù stu passeghju chì s'hè sviluppatu u Ponti à a Leccia. Dédé Dami hà tinutu un tabaccu à u centru cummerciali Salvarelli pendenti 30 anni è u locu l'hà vistu scambià. In Ponte Leccia, quandu sò ghjunta eiu quì, ùn c'era guasi nulla, c'era qualchì bar, c'era u restaurant Colonna, u bar Colonna, a stazione, a stazione di Mariani, c'era una farmacia di mamma Filippi, è pensu chì avà, quantunque Ponte Leccia hè quantunque una piccula villa, simu quantunque 1200 abitanti è ùn manchemu di nulla, emu tuttu, Ponte Leccia. Locu di passeghju, ma dinò locu di vita, crisciuta in Ponte Leccia, Annalia Guerrini faci l'avucata in Bastia, ma hà fattu a scelta di campà quì. Tuttu ognunu ci magagna, quandu dicu ch'o campu in Ponte Leccia, tuttu u mondu dice, ùn hè micca pussibule. Vogliu dì chì simu in Ponte Leccia, nò, ma bè, ci hè tuttu, hè veramente un paese, ci cunniscimu tutti, avemu una vita chì ùn hè micca una vita di cità, postu ancu puru s'ellu ùn hè micca un paese tradiziunale, diceraghju. È a seconda volta hè chì eiu, per a mo vita persunale, aghju i cavalli. Dunque ùn possu micca tene in Bastia o in cità di modu generale. Simu vicini di tuttu. S'o vogliu andà in Balagna a fin di simana, sò à un'ora di Calvi, s'o vogliu cullà in Corti à u cinemà, simu à 20 minuti, per rientrà in paese, simu vicini à tuttu. Cum'è edda sò 1200 abitanti à stà in u Ponte à Leccia, manca appena una scumessa difficiuli chì i servizii ùn mancani. A ghjente ci pò stà perchè ci sò tutti i servizii, ch'elli sippinu i servizii sculari, avemu duie scole, una in Ponte Leccia, una in Merusaglia, avemu una creche chì hà da sorte i primi di settembre, avemu dinù medichi, farmacia, avemu dinù veterinarii, l'ambulanze, un centru di succorsu chì hè stallatu dipoi anni fà, è avemu tutti i servizii chì ponu serve à a pupulazione. À spessu cunsideratu solu cum'è un locu di passeghju, u Ponte à Leccia hè diventatu una piccula cità chì porta, da par edda, u sviluppu ecunomicu di a cumuna di Merusaglia. Allora, Vincent Cognetti, emu vistu l'impurtanza di u Ponte à Leccia in stu sughjettu, a cumuna hà daveru dui ambi, quidda più patrimuniali, emu à dì, quì in Merusaglia, è quidda ecunomica, in Ponte Leccia, induve si face u sviluppu. Ellu si sviluppa, ci hè assai passeghju, ci sò tutti i cummerci, medicalmente tuttu hè à postu, perchè ci hè infirmiere, ci hè duttore, ci hè tuttu ciò chì ci vole, è face vive à Ponte Leccia, face vive à Merusaglia, Merusaglia face vive à Ponte Leccia, bon, è Ponte Leccia è d'altri paisoli in giru, ùn hè micca calcosa di, veramente, sì, diceraghju in francese, une symbiose. Voilà. Ci hè sta leia, emu à dì, trà i dui paesi, Claude Bensimon, enfin, i dui paesi, u paesi è a so piaghja, emu à dì, trà a so piaghja. Sì, hè assai cumplicatu. È in duie parolle, bon, ci vole à dì chì in Ponte Leccia famiglie d'origine merusaglia, donc arradicate in Merusaglia, ci n'hè di menu in menu, ci hè assai ghjente di Ghjudice, è hè cumplicatu di dì sì, bon, sta ghjente Merusaglia, ci n'hè certi ùn cunnoscenu mancu u paese. È dunque, ùn micca radiche. Dunque, tù sì micca radicatu, hè cumplicatu dinù di fà u liame trà a piaghja è u paese. Ci hè un altru affare quì, quantunque à Merusaglia, semu davanti à a so casa di famiglia, ci hè Pasquale Paoli, u generale di a nazione, feti ogni annu, urganizeti cù st'associu I Fochi di Paoli, una cummemurazione di u ritornu di i generali in u 1889. Cumu si passa sta ghjurnata? Hè appena particulare cum'è celebrazione. Iè, dipoi u 2008 hè natu l'associu di I Fochi di Paoli. À l'origine sò ghjente di u paese chì sò venuti à circà mi per pruvà à fà qualcosa, è cum'è era attore, diceremu, di u riacquistu, di a cultura è tuttu, m'anu dumandatu s'è vuliamu fà qualcosa. Avemu iniziatu qualcosa inseme, è ciò chì ci hè di forte hè chì senza soldi. Dunque, l'associu, s'è tù voli, hè un associu chì ùn dumanda soldi à nimu è si sbroglia da per ellu. Ma face chì ùn si paga nunda, ùn si paga nè à magnà, nè à bia. Tutti i cuncerti, ci hè parechji cuncerti in a ghjurnata, bon, a messa, di sicuru si paga lugu a messa, ma u restu, per tutti i cuncerti, à manghjà, è a sera è tuttu, à ballà è tuttu, ùn si paga nunda. L'idea di a spartera, di l'umanisimu di Pasquale Paoli, è dunque tutti l'anni, avà face 17 anni chì urganizemu, è ogni volta ci hè di più in più mondu chì ghjunghjenu. È per disgrazia, hè ghjustu chì quelli di Ponte Leccia ci hè di menu in menu, enfin, ci hè poca ghjente chì collanu. Bè, cum'è... Ci vole à scambià chì pà annu chì veni, ghjustu appuntu, annu chì veni, ci hè un avvenimentu impurtantissimu, i 300 anni, saranu i 300 anni di a nascita di Pasquale Paoli, è eti à fà qualcosa di particulare, ci pensemu, pà st'occasione quì. Iè, di sicuru, emu appruntatu qualcosa, aghju un prugettu impurtante, è, bon, possu micca dì tuttu oghje perchè ùn aghju micca cunciatu. Lascemu a surpresa. A surpresa sarà. Bon, parteremu di Londra è emu à ghjunghje in Merusaglia. Ok. È ci hè qualcosa chì hà da ghjunghje u 5 aprile, u ghjornu di a nascita di Pasquale Paoli, 1725, sarà in 2025, è emu à fà u giru, vale, possu dì appena, di a strada paolina, eh? È ci saranu evenimenti tuttu u longu, è u 31 di maghju ci saranu i Fochi Paoli cù una dimensione speciale. O Jean Merri, sta lascita di Paoli, Paoli hè appena l'identità di a cumuna, quantunque, hè impurtanti pà voi dinò, st'anniversariu, sti 300 anni. Ma tuttu à fattu, ma emu à esse, diceraghju, partie prenante. Voilà, emu à esse, donc, travagliaremu cù l'associ, cù a cumuna è cù a cullettività, è po seremu presenti. Ci hè una dumanda, ci hè dinù una pussibilità, ma di sviluppu ecunomicu par via di Paoli, di a fiura di Paoli. Nò, ma questa hè sicura chì, di tutte e manere, eiu, a patria è, bon, noi simu di a cumuna, diceraghju, ma puru s'è simu di Ponte Leccia, simu murusaghjinchi listessu. Donc, s'è vo vulete, si passanu affari, hè chì a cumuna deve esse unita, è u pulmone ecunomicu hè quaghjò, ma tutta a storia hè quì. Donc, ci vole à fà a leia trà i dui. Voilà, ci vole... Passata in freccia, ringrazià vi tramindui d'avecci accolti quì, pà u vostru paese di Morosaglia. Un ringraziu dinò, ben intesa, à tutti i squadri tecnichi di France 3 Corse è Via Stella chì sò quì, chì anu permessu sta diretta. A simana chì veni avareti a furtuna è u piacè di ritruvà à Stefanu Poli pà a so prima, lasciarà l'Orezza è l'Alisgiani pà purtà vi in Todda, paesi di u Prunelli induva si stà più cà bè, è cù ringrazià vi è bona sera à tutti.